de mi canal. El día de hoy les estoy mostrando que acabo de pasar esto porque se lo juro yo no sabía ni cómo se hacía esto y ya de una la nave me absorbió. Samuel, ¿será que sí me Mira, comí. Mira, Porque sí. no, tiene un bicho raro. Mira este buco, mira este buco. Cuando le pega el mapa, ya hace. Ay, cierto que ya no tengo mapa. Sí, ya está muerto. Ya estoy muerto ya. Oiga, currali. Y al parecer nos van a dar una recompensa muy grande. Malditos, esta vaina está muy difícil. Ay, yo me cansé, ya me voy a dormir. No, mire. Ahorita le doy mi timbre. Creo que ya los maté a todos. Sí. La noche se acerca. Ciervini. ¿Qué quieren que haga? No, ya me madre. Samuel, no oye la partida. ¿Que traiga un alien? ¿Un azul? ¿Ya salió? ¡Ay, amigos! ¡Ay, amigos! ¿Por qué gira más rápido? ¿Es que le dio? Se tiró muchos pedos en un segundo. Ahí me está despertando, ¿sabes? Oiga, tápese los oídos, ¿no? Este ciervo. Parece mi mamá. Oiga, dímelo. Me estoy intentando pasar esto que está... Se me que se queda viendo. Es como que loco. Ciervito, ¿te puedes ir? ¿Por qué no le baja volumen? Sería mejor. Diablo, amiguitos. El ciervo se volvió loco. Su man es loquísimo, mano. Se le prendió la esquizofrenia cuando te vieron. Ay, yo me doy, mano. No pensé que esto fuera a pasar, amigos. ¿Usted le parece que se hizo de ella? A mí sí. Espere. Voy a ir a El matar. día 19 yo muerto. Me va a tocar irme. Ay, no te... Váyase, váyase. ¡Cállate! ¿Cómo que ya? ¿Por qué corres, maldito? ¡Cállate! Cállate. ¿Por qué corres? Ya. Ay, por fin. Me lo voy a hallar en el saco. Pero voy a alimentarme un poquito porque mi pancita está... que no puede. De vuelta al bosque. Amigos, es la primera vez que juego esto y creo que soy de las... ¡Ay, qué está pasando! Dios, ¿qué diablos está sucediendo? Ah, Amigos, déjenme en paz. ¿Qué diablos está pasando? ¿Cómo que tengo hambre? yo estoy muerto, ¿sí vieron? No. Me va a tocar Venga. Miren este buco. Miren este buco. Cuando meten el mapa y lo sacan, lo meten, lo sacan, lo meten, lo sacan. Se Oiga, me vamos está- para arriba. Samuel. Miren lo que va a aparecer. ¿O no? Me va a tocar prender un poquito la fogata. Y... porque todo mi equipo
de inservibles. Se murió. Samuel. No, mentira, mi hermanito es el único que no era inservible en ese equipo. Y usted también. Se murieron. 5, 4, 3, 2, 1. Tengo miedo, amigos, tengo miedo. Acá ya le estoy sonando la campana. No puedo revivirte, bro. Vaya a la Miren a iglesia. alguien este bo. Vale. Ya la iglesia. ¡Ay! Aprendió por fin el mapa. Samuel, usted no puede solo. Vaya a la iglesia. Vaya a la iglesia. Tengo miedo, amigos, tengo miedo, Dios. Tengo miedo. Vaya a la casa alta y ahí también le puede salir un Se venado. acabó la batería, ¿es en serio? ¿Y de qué? Oiga, ya me voy. Amigos, tengo miedo, espera, tengo miedo. Ahora me toca conseguir pilas. Entonces, más o menos como entiendo esto, es que hay que conseguir más pilas de los bichos esos. Oiga, me estoy. Oiga, ¿te oye? Ojalá y no lleguen por este lado y no me vean. Son los de ballesta. ¿Todos de ahí están? Sí. A ver, yo le digo por dónde llegan. ¿Por qué lado llegan? Por acá. Uno es re bruto. ¿Dónde está usted? Ush. Sí. Quedarnos aquí. Uno está atravesado en el mapa. Uno está en el mapa, atravesado como un bruto. La hoguera está casi apagada y viene mi amiguito el ciervito. Qué bonito, ¿no? Yo le digo por dónde llegan. Bofeo. Ayuda, por favor, no he morirme. Samuel, Amigos, ese ¿cómo? cultista de rojo sacó una linterna. No, yo estoy haciendo esto. Otra vez. Ah, mírelo allá. A ver si Prefiero se no gastar. prende la linterna, la última vez. La hoguera se va a apagar, amigos. ¿Cuánto le queda? Porque aún no se quedó atascado. Ah, se acabó. 5, 4, 3, 2, 1. Sí, ya. Me morí. Ya no nada más. Ya no hay nada más que eso. Ah, pero se hizo de ella. A afrontarlo, amigos. Hay otras esos aliens. Volvieron. El día 22. El día 22. Amigos, es que no tengo ni idea de cómo era esto. Voy a talar árboles toda la noche. Samuel, le falta uno. Está detrás del mapa. Sí, está. yo sé. Voy a talar árboles todo el día para poder sobrevivir porque no tengo los multiplicadores. Samuel, vaya donde estoy yo. Espera. Tú espera, amigo, tú espera. Tú Mire. tranquilo, yo preocupado. Yo le Ay, amigo, no puedo creer que se esté pasando. ¿Ya vieron cómo entrar a la nave? Hay que matar a ese cultista como que corre, que es como loco. ¿Qué Me hace? parece un Ya, niño. ya, ya. ¿Qué hace? Ya. Este video espero que les guste. O sea, no sabía porque hace rato yo no jugaba 99. Oiga, Samuel, por favor. Yo jugaba Rivals. Es que re bueno Raivas. Jueguenlo, amigos. Retiro. Sí. Si se enfrenta contra un hacker, le va a bajar todas sus vías. Y va a volar por si algo. Usen armas spammers. O sea, que disparen muy rápido. Samuel, mira dónde estoy yo. Que le voy a decir algo. ¿Qué me vas a decir? Algo. Venga acá. Mala idea, mala idea. ¿Qué van por allá? Yo estoy viendo. Oiga, venga donde estoy yo. Amigos, como pueden ver esto, o sea, es muy difícil
pasárselo a los aliens, porque había como una segunda parte. Pero esto dice que se necesitan baterías para... Miren, acá está. Mire. Faltan baterías. Samuel, donde está esa tierra, vaya por el cofre. ¿Cuánto quedaría de noche? Es que ni eso tenemos, amigos. La noche se acerca. Oh, Dios. Oh, Dios, y tengo hambre. Protégeme, Señor. ¿Cuántos? Hasta las 2 partidas. Oiga, ay, se apagó la fogata. No te llamo, sí. Samuel, por favor, cúreme. Es que no tengo con qué. Vaya a la Esperamos iglesia. a que llegue mi amigo el ciervo. Apenas caiga la noche. Faltan Vaya, 6, 5, con la 4, linterna. 3, 2, Uy. Oh. Eso sonó raro. Ojalá Faltan resista la guerra. 0,0. A ver. 1, 2, 7, 6, No creo que nos alcance para pasar la noche. 3, 2, 1, 9, 1, 2. Bueno, acá estaríamos por si algo. Uy, ¿ya Nivel construyó la brújula? La brújula es sino lo que marca cuando falta el día. A mí me 8. pareció. Vamos a intentar pasarnos esto sea como sea. Ay, yo ya me aburrí acá. ¿Me pasará el vaso o qué? Se va a apagar la hoguera. 5. 4, 3, 2, 1. No quiero ver eso. No, por favor, amiguitos, sálveme. El que esté yendo esté, yo esté y esté La hoguera se va a jugando. apagar. Dígame que esto es falso. Ya no demora mi amigo el ciervo. Si le llega a la casa, le alumbra. Debe estar acá arriba. Sí, ahí está haciendo motis. Debe ver, Samuel. Ay, se hizo ella. Y me pega el maldito. Maldito ciervo. Y se apaga la fogata. Dígame que eso es falso. No sé qué hacer. Ya no sé qué hacer. Ya no sé. Tampoco sé. Ya ¿Dónde está la no amiga? sé qué hacer. Y yo tampoco no sé qué hacer. Mira, Samuel, ¿qué hizo acá en amarillo? Samuel, ¿qué hizo en amarillo? Creo que viene el cambiador de cagas. El cambiador de piel. El cambiador. ¿No se murió con eso? El estafador de pieles. Sí, eso se llama así. Oiga, ya me cansé. Yo estoy cansado de todo. Yo también. Mira dónde está la música, Rosito. ¿Qué será? Samuel, vamos. Samuel, reíame. Pero es que no tengo vendajes, bro. Samuel, ¿dónde está esta tierra? A lo mío. ¿Dónde está esta tierra? Tal vez habrá un vendaje, ¿Dónde? mire. No creo. Vaya, confía en mí. Me va a morir de hambre, amigo, me va a morir de hambre. Me va a morir. Ay. Muera. No hay nada más que hacer. Y nos vamos a arraigar. Nos vamos a arraigar. Bueno, amigos, creo que esto es todo por hoy. Y nos vamos a arraigar. Vamos a buscar la nave alienígena esta. Venga, cúreme, no sea malito. Dice que está por allá. Dice que Cúreme. está por allá. Hay alguien que me cure. Yo ya me cansé. Amigos, mi hermanito es muy pelietas. Como pueden ver, intentamos, amigos, lo intentamos. Vaya a esa, Pero lastimosamente no se ha logrado. vaya a esa casa. Bueno, voy a subir. ¿Es en serio? El vecino no me quiere.
¿Y este cobre qué? Mátamelo. Nunca hay que darse por vencidos, amigos. Así es que solo lo que en Rival llamamos uno de vida. Amigos, pues espero que les haya gustado el video. ¿Ya vieron cómo hacer eso? Me voy a quedar acá. Por Porque última es la música del mapa. Bueno, Vamos chao para arriba. amiguitos. Espero que les haya gustado el video.